Selâm aleykum! Bugün yanvarnıñ doquzı, Qırım işğaliniñ 1412-nci künü, studiyada Ayşe Hayberdi çalışa. Qırımnıñ sabıq sağlıq saqlav naziri Pötr Mihalniçevskiy Hersonda yaqalandı. O, fevralniñ beşine qadar apiste bulunacaqtır. Prokuratura Mihalniçevskiyniñ sözde Qırım akimiyetinde bulunıp çalışmasını isyancılıq kibi köre. Budan da ğayrı, prokuratura sabıq nazirni Qırımda 2014 senesi referendumge keçirilmesine qol tutmağa yardım etkenine şeklenire. Sabıq nazirniñ advokatları ise bir ay devamında apiste tutuv qararını aqsız köre, çünki olar bildirgenine köre, Mihalniçevskiy bir qaç kere sıñırdan tış çıqıp qayta edi, bu toplaşuvğa ise o öz ömür arqadaşınen keldi ve qaçmağa istemegen. Pötr Mihalniçevskiy özüni qabaatlı körmey, şimdilik onı SİZOğa yolladılar, advokatları ise mahkemege şikâyet arizasını azırlay. Obrati відносно Михальчевського Петра Семеновича 11.10.1959 року народження, підозрюваного у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Это решение мы будем обжаловать. Себя виновным я не считаю. Я сюда вернулся домой осознанно. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдуме участие не принимал, никоим образом его не организовывал. Pötr Mihalçevskiy işğal etilgen Qırımda 2014 senesi sözde sağlıq nazirini olaraq tayinledi. Lâkin bu vazifede o tek bir qaç ay devamında bulundı. İyünde kütleviy haber vastalarında sözde sağlıq saqlav naziri ve onıñ iş taqımı habarcılıqta şeklengeni darqatıldı, oña ise öz isteginen işten boşanmağa teklif etildi. Mihalçevskiy öyle da yaptı. Qırımtatarlarnı aqsız yaqalanğan ve repressiyalar yapqan akimiyetke qarşı cesaret köstergen Emil Kübedinovnıñ advokatları taqımı Hansaraynıñ qorçalav işlerini başlaycaq. Bu aqta o öz Facebook saifesinde bildirdi. Birinciden, advokatlar Rusiyeden qırımtatarlarnıñ medeniy abidesi çerçivesinde olğan al-vaziyeti aqqında resmiy cevaplar almağa planlaştıra. Kelecekte saray çerçivesinde uquq ceetinden yapılacaq işler inceliklerini advokatlar şimdilik açıqlamay, lâkin aytqanlarına köre, UNESCO komissiyasını sarayğa davet etmege niyetleneler. Türkiyeniñ pervasız olğan olmağan vatandaşlarını Qırım marafonına qoşulmağa davet ete. Bu cemaat teşebbüsleriniñ onıñ çerçivesinde on rublelik kapiklernen işğalcilerniñ cezalarını tölemek içün para toplana. Türkiye musulmanları fotolarnı özüniñ Facebook saifesinde Qırım birdemligi teşkilâtına yerleştirdi. Elinde kapiklernen onlarca insanlar fotoğa çıqarıldı. Qırım marafonı teşebbüsini faaller keççek keçken sene yaz ayında başladılar. Aktsiya çerçivesinde işğalciler çıqarğan para cezalarını tölemekte. Bunen beraber marafon siyasiy mabüslerniñ qorantalarına destekni de köz ögüne tuta. Ukrainli Qırım ve Ukraina, Suriye, Gürcistanda ateş yekünlenmesi, böyle aktsiya fleşmobı beraberlikte Moskva ve Çikagoda faaller keçirdi. Bu aqta özüniñ Facebook saifesinde moskvalı faal, Qırım ve repressiyalarğa oğralğan qırımtatarlarğa destek aktsiyanı çıqqan Vera Lavrişina bildirdi. Onıñ aytqanına köre, bu sefer Rusiye ve Amerikanıñ soqaqlarına onlarca insanlar çıqıp, Rusiyeden Qırımdan def olmağa ve arbiy areketlerni yekünlemege çağırdılar. İnsanlar ellerinde Rusiye Qırımdan def ol, terroristler Qırım musulmanları degil de Kreml istilâcılarıdır kibi yazılarnı şiarlarında ellerine tuta ediler. Мы просим всех, кто нас видит, распространять это видео, присоединяться к антивоенному движению, поскольку мы считаем, что Путин и Асад это тираны, которые никогда не остановятся сами, будут все время воевать. А они должны предстать перед трибуналом как военные преступники. Спасибо. Şimdilik bu soñki haberimizdir. Kelecek saba yayınnı seyir etiñiz, ATR ile oluñız.